Kungana kuni ati mucii jumwe jwa muntu wijikene ta Angelica Ntunja Mutema kuma ntere cia Kirumwathi Igembe North, bari na kimako na nkuruki gwatarire kinyamara kiria bagukuruka kana bagukurukira, bakiuga ni bethirite bakithangikua ni umwe wa mwitonga kuma ntere iji. Mwitonga uria bakuuga ethiritwe agita na mbere na kubatunya miunda yao na nkuruki kubathukangiria into biria bi ndene miunda iji ta miraa na kinya kugita miti. Nera nandi mucii juju bakuuga nandi bari na ugua bunene, bakiromba ikundi bia gutetera kioto kia muntu gutonyera na kubatetera na nkuruki kubatetheria kuthiria ndwaa iji, ara bakuuga mwitonga uju netite na mbere na kubathangikia kiri muturire jwao. Ndiromba thirikari ntethie nontu nti mundene na muntu uu. Antethie ntikorowe. Na mucinka, iconi cwatururia cio muntu o nyumba. Na mukuru okwa atio. Acoka athukia thamana ekwa mario jau yonthe na miraa. Au nangithia muti. Yamba wita koti, fairo yete koti itari na antu beli, Eric Musa na Ntongai Mwaa. Na nibo ahusika gwithia mu. Na nou ututisaa bunduki. Iu ni nja ya Angelica Ntonja kuuma Kiromwathi Igembe North, bari na nkayo na nyamarwa ni kwithira bakithangikwa ni mwitonga umwe na riitwa Eric Musa, ara bakuanika kubacuna munda na kubenyangira into bio bia mucii, na indi bo mukaini kioto kiao bakuririra, bakiuga ni banthitangite nteto ii kinya kia anene ba ukaria ba Mutwati sub-county, indi bo mukai batirona utethio. Bibi na thina ni mwitonga uyu, uu waika munda kara ni mukuru, mukuru okwa aka muntu wa mucii oo. Ayo mwa, kwatwika muntu uria akwanda miti ekio, mukuru okwa amwita, amwire, "Yu, ucenjie kamunda gaku, unenkere gaku, ni nkunenkere gakwa." Naremere, indi kautuura, kaututhiria. Utuku, arara uninga micinga ntimamani. Utuku ikilani kirarere kiria kiri njara. Mwitonga uu nambite utunyanyasa na inya nontu. Eta we Eric Musa, aringa inya bunduki mami na kwa binde uu imbebele mbucio mbeo murasi nontu bwa kunigwa bunduki mwanka na tugwe twana uteme tugakaweta ndene. Wa yeli, tukwendia amba kwembe, na aumire kwembe, ya ugwa mucii ringi okintwara aromura utuku, utigwa imbite, aromura githakene utuku na pisto aini amutegete. Mwitonga uu natunyanyasite, asi inya mundu wetu akwenda kuita ona baba nakuire, na tutatiitite mundu wetu, uti mundu wao batiite wetu tui. Eric Omusa. Twi ung'ang'ana mana ari nya pisto. Twi ung'ang'ana, irio ende alukirie ugwi alukia. Indi iwe ndingangite uu. Atwire ututiisa na utonga buu, baatwi twete kuthitanga kinya, twete kwa DCI, ntuku iu bairia munda, DCI twitite kenda batikairie munda yetu atutumire kwa chibu. Kwita kwa chibu, twarethi kwa chibu, kuuria chibu, twamwona thaa 12 baikurikia kwiria munda. Ene uu DCI, betire abalukirie utheri. Baithie mucii, tureta twathitanga kwa DCI ngua turitire kenda twandikira kesi. Kaitene kau bakiromba antu ba utethio na kinya bathecheri ba kioto kia muntu na antu ba wendi bubwega nkumira na kwibwa kiao kio. Thirikari ningili ututethirie muntu agara utwangaisa utu unya utura mucii na ugania micii utuku na kuraga kuukia kuringia mami bunduki ace toro. Itukabirwa urindi. Nontu batu twi thina, nontu batu twi thina na turi tutikumama. Ni hatari na turi. Nukwona muntu, utikwona muntu oloria. Uu nwara uririte kuno. Watitura mucii, na naithirue mucii nibo. Thirikari yumbe ututetheria antu au na yumbe utugaria. Thaa ii maisha yetu twirara hatarine. Guti ugurara kinya mucii, na nowe oro weyire na weyire araithi mucii. Kuringana na uu kukarite, gwikara yeka ntiwa iti antu, kana bai moyo yumwe itonga bi mioyo ili. Batwi tweretie juzi ni kwona haki yetu ikarema. Tuturaa mambene, ana ibatere cukuru. Ka tutetha chu ni antu twi na into na munda turi. Nkiripotera Meru TV kuuma Kiromwathi Igembe North, Mbeta Mukiri Onkonja.